Tsis tau koj mam mus tos koj nyob rau pem ntuj ceeb tsheej. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Caw peb sawv daws los mloog ib zaj sab sij huam uas tuaj ntawm ib tug txiv tsev. Koj kuj hais tias ua li cas lub neej tu tu siab es yuav ua pes tsawg tom neej lub neej thiaj li yuav xaus. Yog li kom muab koj zaj neej neeg ntawm no los tham tso rau saum huab saum cua ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog koj mloog ua ke. Nyob rau xyoo 1998, kuv muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 14 15 xyoo tab tom tiav me nyuam hluas nraug nyob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau coj kuv tuaj mus yuav niam dab laug thiab dab laug nkawd tus ntxhais uas muaj lub npe hu hais tias Maiv. Rau qhov hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej qhaib Maiv rau kuv puag thaum Maiv wb tseem yau yau lawm. Muab hais los mas Maiv yuav muaj hnub nyoog thiab hlob kuv. Maiv kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj, leej twg pom los leej twg yeej nyiam. Tsis tas li, Maiv kuj muaj ib tug hluas nraug zoo zoo nyob rau hauv zos lawm thiab. Yog li ntawd, niam dab laug thiab dab laug nkawd thiaj li tau xa xov tuaj rau kuv niam thiab kuv txiv peb kom peb tuaj yuav Maiv, tuaj coj Maiv mus ua kuv tug poj niam mus yuav kuv. Rau qhov tias Maiv muaj muaj Hmoob li, tsis paub tsam Maiv yuav khiav caum Hmoob hnub twg. Yog li ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li npaj tos zoo caij zoo nyoog, peb thiaj li tuaj. Thaum peb tuaj txog lawm, Maiv yeej tsis kam yuav kuv li ntag, rau qhov hais tias kuv los tseem yau thiab Maiv los Maiv muaj Maiv hluas nraug lawm, nws yuav tsis yuav kuv es kom kuv niam kuv txiv nrog rau kuv peb tsis txhob tu siab peb rov qab los. Tab sis mas Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd los kuj tsis yeem li thiab. Nkawd kuj hais rau Maiv tias sib sib txheeb li, tsis xav kom kev neej kev tsa tu. Thiab kuv niam nkawd yeej qhaib Maiv thaum yau yau rau kuv lawm ces kom Maiv txhob tawv ncauj es cia li yuav kuv xwb ntag. Yog li ntawd tham mus tham los ces Maiv ua tsis tau li cas, Maiv kuj lam ua ib siab yuav kuv nrog kuv niam kuv txiv peb los mus tsev lawm. Thaum los mus txog tsev, Maiv chim chim siab, dej los Maiv tsis da, ris tsho khaub ncaws Maiv tsis hloov li, plaub hau los yeej tsis ntsim nyob tib tug, ceb muag zwb zees, plaub hau ntxhov poog. Thaum ntawd yus los tseem yau thiab tseem ruam thiab, tsis paub ua kom nws hlub yus nws nyiam yus. Thaum ntawd mas yus kuj txawj tham hluas nkauj lawm thiab, tab sis mas muab hais los yus kuj tseem ntshai ntshai hluas nkauj kawg, kuj tsis tau tham tseem ceeb ib tug hluas nkauj twg li thiab. Tsuas yog hais tias pom luag zoo nkauj ces yus kuj nyiam nyiam thiab xwb. Maiv yeej tsis nyiam kuv, ntxub ntxub kuv li, lam los nrog kuv nyob. Hais txog wb txoj kev ua niam txiv ces yeej tsis muaj hlo li. Thaum mus pw ua ke los nyias tig nyias ib sab, nyias pw nyias ib ceg kaum txaj. Maiv yeej tsis pub kuv chwv Maiv, ho kuv los ruam ruam thiab ces yeej pw tig ib sab ib hmo ib hmo li thiab xwb. Yog li ntawd los rau ib lub caij, tab tom txog lub caij uas ntais pob kws zom zaws, kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv poj niam Maiv thiab kuv ob tug kwv yau, peb thiaj tau tuaj mus puag nram teb mus ntais pob kws. Kuv niam kuv txiv nrog rau kuv poj niam Maiv, lawv ces ntais, ho kuv thiab kuv ob tug kwv yau peb ev los rau hauv txhab. Maiv mas lim lim hiam rau kuv thiab os, lawv phem phem rau kuv kawg. Yog hais tias kuv ob tug kwv yau mus cug kawm ntawm nws ces nws maj mam ua twb zoo laub rau, ho yog kuv mus cug kawm no ces Nws teb niam siv zog lauj, ua nws kuv mas nkaug nroos puag tom tej qab ca pob kws nchuav tag. Kuv kuj tu tu siab thiab Maiv ua phem phem rau kuv kawg kiag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd saib saib los nkawd kuj hlub kuv thiab nkawd kuj hais tias yog Maiv tsis nyiam kuv tag npaum li ces kom cia li ua ib siab es muab Maiv xa rov qab tuaj, tsam ces Maiv ho mus ua tej yam tsis zoo ces yuav nyuaj nyuaj rau ob tog laus. Yog li ntawd sib tham tag, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab Maiv xa tuaj mus lawm. Hnov hais tias thaum nkawd muab xa tuaj mus lawm ua rau Maiv zoo zoo siab. Maiv mus tu cev da dej hnav khaub ncaws tshiab khwb khiv ua tsw qab ntxwb ntxiag. Maiv tus hluas nraug los yeej tseem nyob tos Maiv. Maiv rov qab hlo los txog peb plaub hmos xwb, Maiv tus hluas nraug tuaj coj hlo Maiv mus nrog Maiv tus hluas nraug nyob, nkawd kuj sib yuav sib sau los ua txij ua nkawm lawm. Ho hais txog ntawm kuv ces thaum kuv nrauj Maiv wb sib nrauj tag ntawd, kuv kuj los ua hluas nraug nyob tau plaub lub xyoos nkaus. Thaum ntawd kuv kuj tiav tiav nraug txawj txawj tham txawj nyiam hluas nkauj kawg kiag lawm. Kuv thiaj mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob txawv zos thiab. Kuv kuj nyiam nyiam nws kawg, kuv los hluas nkauj kuj nyiam nyiam kuv, kuv tus hluas nkauj ntawd. Thaum ntawd kuv tiav nraug los kuv los kuj zoo nraug, leej twg pom kuv hluas nkauj pom kuv los hluas nkauj kuj yeej nyiam nyiam kuv kawg thiab. Yog li kuv thiaj li hais kuv tus hluas nkauj tias seb nws puas kam yuav kuv. Kuv tus hluas nkauj los kuj yeej kam yuav kuv thiab, kuv thiaj li los sab laj rau niam thiab rau txiv. Niam thiab txiv los kuj yeej tsis txwv tsis txiav kuv thiab, yog li kuv thiaj mus coj kuv tus hluas nkauj ntawd los nrog kuv nyob los ua kuv tus poj niam. Wb kuj sib sau los ua lub neej muaj ob tug me nyuam ua ke, muaj ib tug tub ib tug ntxhais. Tus hlob yog tus me ntxhais, ho tus yau yog tus me tub. Wb los sib sau ua lub neej nyob ua ke tau tsib lub xyoos. Xyov yog ua li cas rau kuv, kuv los zaum no muab xav ua cas yuav txawj siab phem ua luaj thiab tiag. Kuv cia li txawj ntxeev siab, txawj ua phem, txawj tham hluas nkauj ua plees ua yim rau zos pem toj nram hav. Mus thiab mus ces kuv cia li tsis xav los nrog kuv tus poj niam nyob, tsis xav nrog nws mus ua liaj ua teb ua ke lawm lauj. Kuv txawj mus tham hluas nkauj rau lub zos pem toj nram hav. Thaum ntawd mas peb xab maim ntawd tsis tau muaj xov tooj li tam sim no. Ces kuv kuj yuav tau ib lub thev coj los mloog nkauj thiab coj los ua hluas nraug. Thaum ntawd yog hais tias yus xav mloog nkauj ces yog yus mloog nkauj hauv thev xwb. Kuv thiaj yuav tau ib lub thev. Kuv niaj hnub tas hnub tas hmo mloog thev mloog nkauj kho siab khuav xwb tsis xav los tab cuab. Kuv tus poj niam hais kuv los zoo nkaus nws cem kuv nkaus xwb kuv tsis xav hnov hlo li. Ua ua li ntawd kuv thiaj li los tham tau ib tug hluas nkauj uas nyob txawv zos tab sis mas tuaj kawm ntawv ntawm peb lub zos. Thaum kuv yuav kuv tus poj niam ntawd ces peb kuj tsiv los nyob rau hauv nroog lawm thiab. Ntawm peb lub zos kuj yog ib lub zos loj, muaj Nplog thiab muaj Hmoob nyob sib xyaws. Peb lub zos kuj yog zos loj thiab kuj muaj tsev kawm ntawv, yog li tus hluas nkauj uas kuv tham tau no ces tuaj nyob kawm ntawv hauv peb lub zos. Tus hluas nkauj no muaj lub npe hu tias Nyiaj. Nyiaj kuj yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua zoo nkauj thiab tab sis mas muab hais hlo nws yog ib tug ntxhais uas tsis dawb, nws yog ib tug ntxhais dub dub tawv tab nws kuj ntxim hlub kawg thiab. Yog li kuv kuj tau tham Nyiaj, nyiam Nyiaj hlub Nyiaj, ho hais txog ntawm Nyiaj los nws yeej nyiam thiab hlub kuv thiab. Wb kuj sib tham mus tham los kuj sib tseg tsis tau lawm. Thaum ntawd kuv poj niam paub, kuv poj niam kuj yeej hais kuv kawg kiag los kuv yeej tsis mloog, ho kuv niam kuv txiv los Zoo li kuv niam kuv txiv thiab nkawd kuj tsis hais kuv thiab. Nkawd cia kuv ua ywg kuv siab, nkawd kuj tsis tuaj kuv poj niam tog es hais kom kuv rov qab los hlub kuv poj niam li thiab, ces kuv haj yam tau zoo ua hluas nraug. Thaum ntawd mas kuv kuj nyiam kuv tus hluas nkauj Nyiaj no kawg kiag lawm lauj. Yog hais tias kawm ntawv txog hnub so vas xaum vas thiv, kuv tus hluas nkauj Nyiaj mus tsev mas kuv twb ceeb laj tos nws rov qab tuaj txog. Yog hais tias hnub twg yog hnub as thiv es kuv mus teb los kuv yeej saib ntsoov ntawm kuv tus hluas nkauj Nyiaj lub tsev seb puas pom kuv tus hluas nkauj Nyiaj cov khaub ncaws ziab nram qab tsag, rau qhov tias kuv tus hluas nkauj lawv mas lawv tuaj xaub tsev nyob. Kuv nyob peb lub tsev mas nyob nram hav, ho kuv tus hluas nkauj mas lub tsev nyob pem qaum zos tab sis kuj tsis deb, peb kuj sib ntsia ntsib ntsoov thiab. Yog kuv los teb los es kuv saib pem nws lawv tsev, nws tus nqaj ziab khaub ncaws nram qab tsag, pom nws cov khaub ncaws ziab ces kuv zoo siab hlo tias, Au, kuv tus hluas nkauj tuaj lawm. Ho yog as thiv twg nws ho tsis tau tuaj, kuv saib tsis pom nws cov khaub ncaws mas kuv lub siab quaj dhi thiab hais tias ua cas yuav laj tos nws ua luaj, xav pom nws ua luaj. Kuv nco nws heev lawm lauj, kuv tseg tsis tau nws li lawm. Kuv poj niam hais tsis tau kuv ces nws chim chim siab, nws thiaj ua ib siab muab kuv nrauj hlo. Nws coj kuv tus me ntxhais lawm ho tseg tus me tub rau kuv. Thaum kuv poj niam muab kuv nrauj tag lawm, kuv los cas yuav hmoov phem ua luaj li thiab. Kuv tus hluas nkauj xeej ntawv tag nrho, nws cia li los mus tsev, nws cia khiav kiag mus yuav txiv lawm thiab. Kuv chim chim siab heev li, rau qhov tias kuv poj niam los muab kuv nrauj tag, kuv lub neej piam tag, kuv tus hluas nkauj Nyiaj los cia li khiav mus yuav txiv hlo lawm thiab. Kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv nyob rau ntawm kuv dhau lub zos kuv nyob ntawd. Hauv kuv lub zos no kuj muaj hluas nkauj ib tug niam tais. Yog li kuv tus hluas nkauj Nyiaj nkawd tuaj mus saib niam tais, niam thiab txiv puag tim hluas nkauj lawv zos ces muaj ib hmo nws kuj los txog ntawm peb, kuj los pw ntawm peb no, pw ntawm nws tus niam tais. Hmo ntawd kho kuv siab heev, kuv paub hais tias kuv tus hluas nkauj Nyiaj thiab nws tus txiv nkawd los pw rau ntawm nws niam tais lawv lawm. Kuv thiaj li ib tag hmo lawm, kuv thiaj li nqa kuv lub thev thiab kuv thiaj sawv mus tso ib zaj nkauj tu tu siab tso yau yau nyob pem qaum tsev. Kuv tus hluas nkauj Nyiaj kuj hnov thiab, nws thiaj li maj mam hais lus tuaj hais tias tej zaum nws yeej nco kuv thiab, ntshe nws yeej paub tias yog kuv lawm thiab. Nws kuj hais tias, Yog leej twg os, txhob tuaj tso tso nkauj kho kho siab li tsam ces kuv tuag koj lav kuv nawb. Nws hais li ntawd tag ua rau kuv lub siab mob khi rhe, mob los mob siab, khib los khib kuv ua luaj, ua cas tus pw ntawm nws ib sab tsis yog kuv. Kuv ua zaj twg los ua tsis tau. Kuv nyob nyob ntev loo kuv thiaj ua ib siab rov qab los tom tsev lawm. Kuv los pw los kuv yeej pw tsis tsaug zog, kuv los pw nti ua khab ua khuav ib hmos ntev ua luaj mam li kaj ntug. Tag kis kaj ntug lawm, kuv thiaj li mus nyob puag tim kev to. Kuv paub hais tias kuv tus hluas nkauj yuav los mus tsev, kuv thiaj mus nyob tim kev to. Tos saib ua cas pom kuv tus hluas nkauj thiab nws tus txiv nkawd los mus tsev sib tua tes rawv lawm, mob kuv lub siab, chim kuv lub siab khi rhe xwb os lawm. Cas yuav mob siab tag npaum li no. Yog li ntawd thaum nkawd los mus dhau lawm, kuv thiaj li rov qab maj mam los mus tsev, los mus nyob kho siab khuav, tsis xav los nyob zov kuv tus me nyuam, tsis xav los ua rau kuv tus me nyuam noj, tsis xav mus ua dab tsi, tu tu kuv siab. Tab sis mas thaum ntawd kuj ho zoo thiab, muaj ib co me nyuam ntxhais hluas nkauj tuaj kawm ntawv ntawm peb lub zos coob coob, ces kuv kuj nrog lawv tso tso pem tso dag ua si thiab. Tab sis mas kuj tsis yog tias yuav muaj tseem tug, tsuas yog tias nrog ua si tham pem kom txhob kho kho siab thiab hnov qab kuv tus hluas nkauj Nyiaj xwb. Kuv kuj los nyob tham tsis muaj tug tau ntev loo, ces ho muaj ib tug hluas nkauj uas nyob txawv zos tuaj kawm ntawv ntawm peb zos thiab, nws lub npe hu ua Lab. Tus hluas nkauj no mas kuv yeej paub ntev los lawm, puag thaum kuv tham kuv tus hluas nkauj Nyiaj los kuv yeej paub nws lawm thiab, tab sis mas kuv tsis tham nws xwb, kuv kuj nrog nws tso tso dag tso luag thiab, tab sis mas kuv kuj tsis tham nws ua kuv tus hluas nkauj. Thaum kuv tus hluas nkauj Nyiaj yuav txiv tag lawm, kuv mam li los tham los paub nws zoo. Tom qab uas kuv paub kuv tus hluas nkauj tshiab no lub npe hu ua Lab, kuv paub Lab, kuv tham Lab lawm, kuv kuj hnov hais tias kuv tus hluas nkauj Nyiaj mus yuav nws tus txiv ntawd, tus txiv los yog ib tug me nyuam tub ntsuag thiab xwb. Nws mus yuav tau tsis pes tsawg hnub, nkawd lub neej mus tsis tau. Tus txiv los liam liam sim quav quav yeeb thiab ua ua tub sab, ces lawv kuj muab ntes coj mus kaw lawm los yog li cas kuj tsis paub thiab, tab sis nws kuj rov qab nrauj nws tus txiv rov qab los nyob ua hluas nkauj. Tab sis mas tu tu kuv siab ces thiab kuv ho paub kuv tus hluas nkauj Lab no lawm ces kuv kuj tsis quav ntsej mus tham nws lawm thiab, tsuas yog hnov lub moom hais tias nws rov qab nrauj txiv los lawm xwb. Yog li kuv thiaj li los tham kuv tus hluas nkauj no, los paub los hlub nrog nws. Kuv tus hluas nkauj Lab no mas yog ib tug neeg uas tsis loj tsis siab pes tsawg, tab tom zoo ntxim nyiam ntxim hlub thiab xwb. Thaum no kuv kuj yeej muaj muaj hnub nyoog xav xav yuav poj niam kawg nkaus lawm. Kuv tus hluas nkauj no mas yog ib tug hluas nkauj uas ntxim hlub tshaj plaws, zoo nkauj leej twg pom los yeej nyiam yeej qhuas hais tias ntxim hlub xwb. Kuv kuj thov nws ntau zaug lawm hais tias kom nws yuav kuv, tab sis mas nws kuj tsis tau kam yuav kuv hlo li thiab. Hais txog txoj kev hlub nws, kuv mas hlub nws tshaj plaws, tseem hlub tshaj txhua txhua tug kuv tej hluas nkauj yav tag los. Nws nyob deb nws tuaj kawm, yam twg nws tsis muaj los kuv yeej muab hlawv hlo rau nws. Kuv mus tua nas tua noog tau los txog los kuv yeej faib hlo mus rau nws noj. Kuv hlub nws heev, kuv thov nws npaum cas los nws xij tias nws yuav kawm ntawv, nws tsis tau xav yuav txiv. Ua ua ces tu kuv siab thiab kuv thiaj li txhob txwm mus yuav ib tug ntxhais hluas nkauj nyob rau hauv nws lawv lub zos. Kuv mus yuav tau tus hluas nkauj no los kuv kuj tsis tau tham pes tsawg hnub pes tsawg hmo thiab, tsuas yog nyuam qhuav sib paub ob peb zaug ces kuv cia li mus yuav. Kuv mus yuav tau nws los nws yeej muaj nws ib tug hluas nraug zoo zoo thiab. Nws cia li lam nrog kuv los yuav kev lawm thiab xwb, nws tsis xav nrog kuv nyob, tsis xav nrog kuv ua neej. Nws los nrog kuv nyob tau plaub tsib nyuag hmo xwb, nws cia li khiav rov qab mus rau nws niam lawv lawm. Thaum kuv rov qab mus txog, nws kuj tsis kam nrog kuv los lawm, ces nws thiaj li muab kuv nrauj. Kuv rov qab los ua yawg nrauj zaum peb lawm os, ua cas yuav tu siab ua luaj, lub neej yuav tsis muaj thaum xaus li os, yuav ua yawg nrauj pes tsawg tom pes tsawg lwm, tu kuv siab dhau lawm os. Kuv thiaj li ua ib siab rov qab los. Thaum kuv los mus txog, kuv kuj rov qab mus saib kuv tus hluas nkauj Lab no. Nws kuj tseem hais lus zoo zoo rau kuv, kuj tseem ntxias ntxias kom kuv txhob tu siab. Tab sis mas ntshe hauv nws lub siab yeej tu siab twj ywm rau kuv lawm. Nws yeej txias siab thiab tu siab hais tias kuv siab phem, kuv ua twm nws. Ces zoo nkaus nws wb sib nrug deb zuj zus li os. Thaum nws kawm tag ntawv ntawm peb zos lawm, nws cia li tuaj mus kawm nram nroog loj. Thaum nws tuaj mus kawm nyob rau hauv nroog loj lawm, wb ces haj yam sib nrug deb. Thaum ntawd tsis tau muaj xov tooj thiab, muaj los muaj tsawg tsawg xwb. Peb kuj tsis tau tau xov tooj siv, kuv tus hluas nkauj Lab los yeej tsis muaj xov tooj siv thiab. Ntev ntev kuv mam tuaj mus saib nws ib zaug. Kuv tuaj mus txog los nws coj txawv txawv rau kuv, tsis hais lo hlub lo nco rau kuv lawm thiab kuv los yog ib tug neeg tsis paub ntaub paub ntawv, tsis tau kawm, tsis txawj kev ntse, ces kuv kuj txaj txaj muag rau kuv tus hluas nkauj Lab li thiab. Zaum no wb sib nrug deb zuj zus lawm, kuv tuaj mus txog los zoo nkaus kuv yog tus neeg sab nraud lawm xwb, kuv tsis yog nws tug hlub lawm. Zoo nkaus li nws tsis tshua quav ntsej kuv, kuv hais los nws tsis mloog kuv hais, kuv thov hais tias kom nws nrog kuv mus ua si los nws cia li tsis kam nrog kuv mus lawm. Ua rau kuv tu siab thiab mob mob kuv lub siab khi rhe xwb os lawm. Thaum no mas thiaj mob kuv siab tiag tiag, kuv mam paub txog kiag txoj niag kev mob siab. Zaum no thiaj yog zaum kuv mob siab tshaj plaws. Kuv tu siab, kuv xav twj ywm hauv kuv lub siab hais tias, ntuj, kuv yuav ua li cas tso tau nws os? Yuav yog hnub twg pes tsawg niaj pes tsawg xyoo es kuv thiaj li yuav hnov qab tau nws? Ua cas nws yuav hnov qab kuv yooj yim ua luaj? Kheev lam kuv lub siab kuv phua tau ces kuv yuav muab kuv lub siab thiab kuv txoj kev nco nws no dawj hlo pov tseg es hloov dua lub siab tshiab es kom kuv tsis txhob muaj nws nyob hauv es kuv thiaj tsis nco nws os. Ua cas nws ua tau ib siab lawm? Tu kuv siab npaum li no, xav txhij xav txhua. Ua li cas los nws nrug deb zuj zus kuv lawm. Tu tu kuv siab ces kuv thiaj li rov qab los tsev. Kuv kuj hnov hais tias nws kawm tag nyob rau nram nroog loj, nws tuaj mus kawm nyob rau puag nram nab qhuv loom Yees Cas lawm. Thaum ntawd ces wb tsis sib ntsib tsis sib nug moo li lawm os, kuv thiaj li ua ib siab hlo rov qab los nyob ua nraug laus los tau ob peb xyoos kuv thiaj li los tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv peb lub zos nrog kuv nyob koom zos ua ke thiab. Tus hluas nkauj no ces kuv yeej tsis nyiam thiab os, tab sis yog kuv lub neej poob poob tsag ob peb zaug lawm ces kuv lam ua ib siab los tham nws. Kuv lam los yuav nws los kuv yeej lub siab tsis qhuav ntshav rau kuv tus hluas nkauj Lab, kuv lam los ua lub neej kho siab khuav nrog nws los kuv lub siab yeej tsis npuab nws. Kuv yeej nug moo ntsuj ntsoov kuv tus hluas nkauj Lab, txawm kuv nug tsis tau nws, nrog tsis tau nws tham los kuv yeej nug ntsoov nws tej txheeb tej ze hais tias nws mus nyob zoo li cas lawm. Kuv nco nco nws heev li os, kuv twb los ua lub neej, kuv thiaj li los yuav kuv tug poj niam no los nrog kuv nyob ua ke. Wb twb los muaj plaub tsib tug me nyuam, tub ntxhais twb loj yuav tiav nkauj tiav nraug lawm os. Kuv tseem hnov xov ntsuj ntsoov txog koj hais tias koj tseem kawm, koj tseem nyob rau nroog loj tseem kawm txawj kawm ntse, ntshe koj yuav tsis nco qab txog ib tug neeg zoo li kuv, ib tug neeg ruam, ib tug neeg nyob tom qab tos koj zoo li kuv lawm os. Kuv lub neej ces muab hais los yeej zoo xwm teb xwm chaw lawm thiab os, tab sis mas yog kuv tsis muaj koj lawm, tus kuv yuav tsis yog koj es tu tu kuv siab, kuv khuv khuv xim koj kawg kiag. Yog txoj hmoo dab tsi es kuv tsis tau koj, kuv thov muab lub suab no fij ncaj nraim tuaj mus rau koj. Yog hais tias koj hnov lawm, thov kom koj nco txog ib tug neeg zoo li kuv thiab. Yog hais tias muaj lub sij hawm ces koj teb los rau kuv os, hais tias koj tseem nyob los yog koj twb mus muaj cuab muaj yig lawm. Yog tiam no kuv tsis tau koj los kuv mam li tos ntsoov koj nyob rau saum ntuj ceeb tsheej txoj kev khaub lig, thov kom kuv tau koj mog. Zaj sab sij huam los xaus li no xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau tus txiv tsev uas koj tseem muab koj lub sij hawm sau zaj sab sij huam no tuaj rau kuv tus ua muam tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Thov kom koj nrog rau koj tus txij tus nkawm tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua lub neej sib sib hlub, xav tau dab tsi los kom tau raws li lub siab xav. Nyob zoo sawv daws, ua tsaug ntau ntau.